Marcin! Marcin! Chodź tu! No chodź tu! Marcin! Weź zamknij tego kota! Zamknięty. Zamknij, żeby nie miałczał. Albo go weź tutaj. O. Ale jasne, słyszysz? Ale imprezka. Ale Musiałem usunąć rzeczy na nas i kota dałem platu, bo się kot używał. skąd widzisz? To chłop jak się wyrywa przy każdym piorunie. No. Ale chłopie, poszło. Wiesz jak tu po... Zdrowe krople. Aż się jego alarmy włączyli w samochodzie, tutaj poszło tak. Nie no, nie włączę tego. Jak światło włączyć, to mi wszystko zepsujesz. Masz to? No. Konkret. Poszło pięknie. Alarm następny. To ci mówię. Ale poszło pięknie, nie? Zdrowe, zdrowe. Tak, stamtąd idzie, to zaraz będzie ładować wieżę telewizyjną. Nie ładuję. Stąd nawet przejdzie. Większość nie schodzi, to wiesz. Chłopie 90% piorunów nie schodzi. Gdzie, że nie schodzi? Pięknie, pięknie. Dobrze, że klapa wyłączyłem z prądu. Wiedziałem co robię, tylko ten znowu nie, zamykaj, nie zamykaj. Nie, tak może zostawić. Wiesz, robię tak, żeby się nie lało nam do domu. Teraz żebyśmy tu nie byli świadkiem pioruna w sąsiedni blok, bo to będzie też opcja niezła. To już bliżej.
No ale jest fajna chmura konkretna, nie? No, tak jak może właśnie marzyłem. Żeby pofilmować troszkę. Tak. No dość dobrze, nie? Już dobrze. Mam fajerwerki na ćwierćwiecze. To dosyć... Tu widziałem kątem oka. I to dosyć niezłe. Tak mi się wydaje, że jesteśmy w centrum chmury w tym momencie, bo z każdej strony ładuje. Jest niezłe. Dobrze goście pisali z forum, że będzie elektryczna. I jest. Ładnie schodzi. Słuchaj, jesteśmy w jednym z wyższych punktów w Rzeszowie. Nie, my nie. My jesteśmy właśnie w niższych. Blok trochę wysoki. Fryca bloki sobie są najwyższym punktem. My zaraz na drugim miejscu. Ładnie. Nie liczę wieży telewizyjnej. Pięknie. Taki materiał to mi się podoba. Od razu człowiek jest uśmiechnięty.